Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagariakan, so Allah subhanahu wa ta'ala na tigiyan, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Tigu Allah asadin sa tao ang galbak sa amal mapiyah, amal salih malagid sudato agusubai na paguyag nabit na tigu Allah sigurado sa kauyag-uyag mapiyah. Nadaropan mataman ng balas sa namidin na tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa mapiyah ko mga galbakiran mga pipiyah. Tigu Allah, inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Mata na sola na din yung pagilangan sa mga pipi agalbak o mga tawaki pipi-piya. Maurip nu Allah subhanahu wa ta'ala isa galbak sekreto akapasutaw sa dunia gusalungan na mauri na isaw naging kaya kapag ikhlas. Okay. So kapag ikhlas ko galabak, nagusi ko katero panita wallah ariskin tanong niya sa yamanan niya na kapag ikhlas. Sa katano na mga tao tanong ay yamanan niya na pangariribat tanong. Okay. So kapag ikhlas, nagyan na ni sabab kakipuro o pangkatano oripan si sa dunia na sampai sa alungan amori. Okay. Agu ginan amal kapag ikhlas, nagyan na ni sabab padir ka kakibina sa syaitan. So syaitan natigina sa dataro kay aluyin yan sa Quran, qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. So syaitan na misa pa mata na pitero syaitan ibat si ko kapuro ka ya Allah, misa pa ko kapuro Allah, ibat si ko kapuro ka ya Allah, la ughwiyannahum ajma'in, nandidagnagan so kadagdaglan ko mga tao lang no mga tao nandidagnagan na ibut ya biye nun inong tabu sore penakasiran sa mga tao akipagi ikhlas. Why? Isab na miyali sa hadith na so Allah subhanahu wa ta'ala na tabangan niya sa mga pagtao ang mga lulubay sabab si ko panganiran si ko Allah, si ko sambayangiran, si ko kapagi ikhlasiran. Ni sabab ko kapagi ikhlasiran. Why? Maurib no Allah subhanahu wa ta'ala ay man to ang mapanutultan o sa giyang ka iya pamana mabubuoras na suka pa kalalabi o ayamanan yan na kapag ikhlas gusto kang galbak sa mapiyah. Okay. Yung to hadith ala ma'na al-hadith pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadminga galbak ka sa mapiyah si iku kapipiyah ginawang ka akaton ka sa Allah si iku masa akarragnir ka. Na panutultan wag yan ka iya katuro Ibn Umar amyan gian si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditero no Ibn Umar radiyallahu anhu amyan gang natigian so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adinian di panutulan. At lo katawa tigian na isa ka jamaat lo katawa mga mama. Si ko miyaw na amya maginantaw, unani o miya magintaw. Plala ko siran na miya sugat siran pamana riyot siran na gagawi. Riyot siran na kagagawi na kailangan din na so kailangan na mga relax siran, mga kesiran, patulog siran. Nasisiran sumilok sa giyang kutuwa girp udin na liyang. Nagyang kutuwa kaya suldiran nun. Fanhadarat sakhratun min al-jabal na miya lilidag yung kutuwa malaator. Mapupun sa giyang kutuwa palaw taman sa miyaw niya nagyang kutuwa susuldaniran. Na ay miya suiran at silang pakaliw. Okay. Na aya kia timuan si kulalagiran, pamikiraniran, natigiran, aditano siya din maka lida sa giyang kaya kia taguan rakatano, inunta, na mamang ni tano si kuwallah, ang gulalan si kumiyang gilibag tano mapiyah. Okay. Pagalin, umanisar rakatano na aluyan niya so miyang gilibag kaya na mapiyah. Na mamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala na gina nadigan ni isa kapakalidas tano sa giyang kaya ginabuhi pamana kapakalidas tano sa giyang kaya kaya salter kita no sa giyang kaya liya. Okay.
na umani sa kiran na miyano no sa mapiagalbak. So isaw na miyo na so isa paganay kiran. Oway. So isa kiran na miyo na. Ay teorya na tingin na Allahumma kana li abawan shaykhan kabiran. Oway. Ya Allah na adna tigyan adwati man aloksakan minerot siran sa giyang utas sinul haram. Pamana kialo bayan siran sa kialok siran. Kedan siran sa burger. Oway. Agina so giyangan sinul haram na upunsan mirot so mbala aloks na miyak kailangan iran so ayamaan na niyan na ranon. So di ka na di ka pipiyae. So kip kalimong kiran. So di ka na di ka sirbisyo. So di ka na di kang gasto eh. Away. Na ad na tigo isown. Duti man ang mga loksakan. Na ayat tigyan na galbakakan. Na diyakan pa kan so mga watakan, so karumakan, so bisayakan, khadimakan, inunta na mauna giyang kuto adwa ang balaloksakan. Away. Miyaka sa tigyan na initang lang sira na tigyan sa gatas. Nakagitigyan ka kumasuya ko na meleakan sa mga loksakan na kitutulog siran. Away. Nadak na tigyan karawi siran mukaw. Tama sa sumawatakan na pungurok siran. Siko ayamanan yan na aiyakan. Kagutom siran. Kagutom siran. Nadang siran na tigyan pa kay noma. Tama sa niyawa na mga ano kong bala aloksakan. Tama sa magan mau masuk fajar nagito po nga mga nausiran. Oway. Na kagi mga nausiran nagito po nga pakainom niyan siran. Ha? Sa pamikiran niyo man nagiyang kuto adi na dikap na yaw asugatas na aawidan niyan. Aso mga wataiyan na ay manan niya na punguro ko din na dahil tigriyan no to. Sabab busi ko pamana swaswatiyan ko Allah akapipi na si kumbala aloksiyan. Oway. Na ya Allah, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik. Ya Allah, upamabuka ayabu kiyang galbugakan san. Na swaswatakan sir ka ya Allah, panganiyakan siya ko ikasuswata ka. Fafarrij 'anna ma nahnu fihi min hadhihi as-sakhra. Napaka lida sa kaming kasagin ka iya kiyasaltir kami sang ka iya malaator, gin ka iya liyang. Famfarajat shay'an la yastati'un al-khuruj na minis gagiyang kutuwa. Ayamanan yan na ator o gain na lisira ng pangaliyo sara minisig atay minisigon minisig sabab sa idin wallahu subhanahu wa ta'ala nagito isa apamana kapag ang gair kaw ayamanan yan nagalaba ka mapiasi kung masa ayamanan yan kakirganir ka nagkaton ka sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Okay. Isami sabut sa nagyang gutwa ka pipesi kumbalalokas. Tigo Allah wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana. Ini sigur ka wallah subhanahu wa ta'ala ada simban ka inunta so wallahu subhanahu wa ta'ala. Okay. Nagu pipian ka sumbalalokas. Lama ka initundugo Allah subhanahu wa ta'ala ko kasimban ka yan adis ka yan ipsa kutwa. Iskanen isa ko to na initundugyan no nagyang uto ka pipisi kumbala alokos. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ame kamiran pa sisakiran sa imanan yan na pamanam kedan sa burger kami alok-lokos din. Why? Fala taqul lahum off na dinga kiram terwaso off. Yang na off na ginani ka tero mga rabigila pamana supakseran off. Why? Barato ko na so di pamana di masusorot. Why? Wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Na di nga sirang ayamanan na tetaroy sa ayamanan yan na mga sirang pamasunga na ayat tiro nga kiran nagyang kuto akat tiro amapia. Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma wa qur rabbirhamhuma kama rabbayna saghira na pangalim baba ang kakiran na dua. Uway, ikalimo kasiran. Uway, pagunutan na kaso ayamanan yan na mga suguniran. Si kumapia. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayna saghira na pumanin kasi ko Allah ay kalimusiran sa datar mabuki pipiran raka. Away. Sabab sa so kapipi kumbalalok na paliwutan na si kupisa katawa na Muslim. Tigo Nabi, ridar Rabb fi ridal walidain. So kasuswatu Allah subhanahu wa ta'ala na si matatagu si kasuswatu kumbalalok na datarot mabuhay gila so kararangit o Allah subhanahu wa ta'ala na si matatagukap karang itisiko balaloks ka. Okay. Nagilan isaba pa paman na
palay pa nga so malok siya na si sa dunia na pipi niyan langanin niyan sa gagaw na gito amini sa gagiyang ato na problema na silang pakaliw ka may to kinisigiyan na hayap man ang mga ni nagyang ko to ay kadwa kiran tigagiyang ko to ay kadwa kiran Allahumma kanat li bintu ammin kanat ahabba an-nasi ilayhi wa fi riwaya ahbabtuha ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu an-nisa biturog yung utoy sa kiran, ayap man miya mga ni. Ya Allah, sa natigyan na adin at nangdagan minsan, siki abi. Matanang natin yung kababayabay. Pamanakrasya na kita babay, kababayabayaan yan. Tantuwa, misubrag yung utakap kababayan yan. Agyang utwa, gito beauty, tanong, ahbabtuha ka asyad di ma yuhibbur rijalun nisa. Kababayan na sa kanya tigyan sa lawan sa kap kababay mamasi kong mga babay. Okay. Na, piyamang niya natigin sa giyang utabubay ang galbak kami sa yamanan niya na di mapya. Galbak kami sa marata. Uy, siya butin no to. Uy. Nato na isiwag yung utabubay. Sabab si kuparatian yan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kalkian si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nadaskan yan iyog. Da iyog. Sabab sa giyang utabubay na si ipito, si itiarbiya, si kuparatian si ku Allah na ayam niya kasugung sa daniyang kayog. Na sabab ko paratian yan. Sabab si kukalak yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang utababay na paganta sa upama na tutulan na ang ito ababay na niya sugat gitaba na niya sugat tiyuba sa gulalan sa emanan yan. Tipangan wallah sa gulalan sa emanan yan na niya miskin. Niya kailangan niya so emanan niya na ogop. Niya kailangan niya so paman na perak o di na panganangkan. Oway. Tipangan wallah subhanahu wa ta'ala. Tama sa miya ko masagyang kutuwa. Tengdian misa na mama. Na piga no mama agyang kutuwa babay at tengdian kita bay tengdian sa magato sa gudua ti adinar bulawan. Aya syarat na miyok subabay ang gulaw la sina sa marata. Okay. Nagito di panutul nagyang utama mama di na diteron pamana di mamanga niya raksa di na di panutul. Minug nagyang kutuwa babay. Nakataon tayo na gito na dito kapakay. Okay. Importante na, panggalibak na irano to. At ay miya kasugusag yung utwa mamasa, pamanga kapanggalibak na yan ro, yung utwa, syahwan yan. Gito baya ginawa niyan. Baya ginawa niyan, miya kontrol yan so akalian. Sabab bu, sa ayaman na niyan, na pamanatiyaban o syahwa so ayaman na niyan na akal o yung utwa mama, rags aso mga syaitan na lilibot nila na hey nana galubak nga din okay baka tigyan bakla galubak nga na tigyan tama na tigo mama sa kagi tigyan kamaparwa ko okay amada nga ka nagyang oto at tangdangan minsan ababay kagi tigyan ka madanga ka na pamanagiya buwa pamanakap marataya ka no kapungulaw lami sa marata okay nagyang oto ababay na miya kagidam sa pamana kasendit. Gumimaw sa pamana paratian yan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay may tampar na sukal yan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nakataw ni Piturag yang kutuwa sa katawa ba si kutang din minsan na mama. Ya abdallah ittaqillaha iuribnu Allah na kalakan ka su Allah subhanahu wa ta'ala. Khaf min Allah. Kalakan ka su Allah. Oy, pikiran kami katindig ka sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. La ahilu laka an tafuddal khatima illa bihaqqi. Diya ka natin ipagiyugur ka o buwang ka mabinasagyan kaya sising inunta na sa kisisingon. Oy, emanan yan na ayam ituturo to na diya ko pagiyugubo ko nga mabinasa ko kababaluya ka na did na miya semukra ka naskap ni pagabinasarakan inunta buso pamanaki bagian rakan. Na ito na miya swag yung tamama, ito na miya swag niyan. Tama sa yung tababay, o tigin o pamana, di kan tigin pakatigra. Fatazawaj ni bil halal, na pangarma nga tigin sa angulan na sa ayman na halal. O tingin o di nga katigar. Na ay maswag yung tamam, fataharraj luminan ukoy alayha, na miyaya sa mama. Miyaya ko tigin, tama sa inawa na kan subabay. O ba digin o tababay, ba iyatang dami sa mata na kababay-abay na inawa na kan. Why? Na inibaga ka no panatigin so inibaga ka no na pera ka bulawan. Why? Ya Allah, Allahumma in kuntu qad fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika. Ya Allah, upama buka ay buk yang ilbukansan
na parabu suaswatang sir kaya Allah parabu ay mananian na maswat karangan ya Allah fafruj anna ma nahnu fi napakalida sa kaming ka sa giyang kai kiasiltir kami sang kaya mala ator giyang kaya liang giyang kaya girba famfarajat as-sakhra na minisugma na giyang kutwa ator inunta na di siraman pagagaga lomyo away جينا صفات مع مؤمن إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون متى نسوسيران نكال كيران سوى الله سبحانه وتعالى نايما ما سوغت سيرانا ما مسوسوا سيران مع شيطان تذكروا maka tanud siran na mabali siran na kipaka tatanudna imbaga kiran lagi ang kuto ay mananin na dusa okay data lagi ang kuto babay sa upsagi ang kuto kaya pa kailangan yan na miya kauway o gaid na miya pikiran buwas wallah subhanahu wa ta'ala miya pikiran sukatinigin sa hadapan wallah na miya laks kaniyan sa miya suguparat yan taman sa ay mananin na miya rimay panagyang utuwatang diyan misan at ina itakilla kalakan kasu wallah subhanahu wa ta'ala tunitigo wallah subhanahu wa ta'ala wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila Peter wallah subhanahu wa ta'ala adikano pemakarani si kukasina Oy, laban yang Peter adikano psina ay Peter adikano pemakarani. Kagi sulang wanu gulbaka. Kagi sulang wanu gulbaka. Ay mana na ipakarani kukasina nagitu nikip kisungnya si ko kasina. Oy. Ay Peter adikano pemakarani. Namada ka sumagulbaka kapamakarani kukasina. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila kamata nagyang kanana dataranan na pinakapiyaka sisingay pinakamarata ay mana niyan na lala no sinang to mga tawa ay mana niyan na ningilbak sa di mapia. Okay. Nagito, minis gagyang to ato na di siya nung pakalyo. Ayap man, amya mga ni. Nagyang ko to ay katlo. Yung to ay katlo. Atlo siya no to kiasaltan sa gyang to aliyang. Tigagyang to ay katlo. Allahumma inni ista'jartu ujara ummalan. Ya Allah, matana sa akin na at natigina kigagalbakrakan na fa'a'ataytuhum ajrahum na inibigay ang kiran so pamana mga sukairan uway sabi sa sumanga to na magita dinggalaba ka na kipakikagailangan na inibigay kiran susukairan inong tapos susakataw lumila ko na din niya makasusukay niyan uway na minita gagyan so pamana so kanya din niya makuha na aya siya wag yung kutuwa mama yung kutuwa ay mam na psukay na pia ka pila bala ni nagyang kutuwa sukay yung kutuwa sa katawa mama taman sa kagya kesuya yung kutuwa mama kakuha niya so sukay niyan okay kuha niya so sukay niyan na miya ko masagi yung kutuwa mama kakuha niya nun okay tingin na ya Abdullah, yang masa ingin tahu mamahi ori pinu Allah nabgen karang susukay nga ada makuha. Ato na Peter no nagyang kutuwa mama, yang ta pupeno kay. Kullu ma tara min ajrik min al-ibli wal baqari wal ghanam. Way. La ulang napkiling kay ni ang mga unta, mga sapi, agu mga ay manani na mga kambing na langun kanerak. Namiyam sa gyang uta mama. Tingin ya Abdullah la tastahzi bi hey ori pinu Allah na di mo tingin di pagi suso di mo tingin di sudia pamanar ka kanaya pamatingin ar ka kanaya tingin na oway langon kana na tigyan raka oway na ya Allah upamabuka ayabu kiyang galabuka kansan na suwaswata kar kaya Allah panganiyakan sa emanan niya siya ko ikasuswat kaya Allah fafruj anna ma nahnu fi fanfarajat as-sakhratu fakharaju yamshun oway na oy boy kiyang galabakan ya Allah na suswatang arka panganiyakan si ko ikaswat ka napakalida sa kaming kasaging kaya siliter kami saging kaya malator tama sa minisig saging uto ator na miya kalusiranon naman ito mga rib no Allah ayabu akya pakaluiran ro sabab bu sa giyang kuto ayamanan yan na kapag ikhlasiran giyang kuto gilbekiran ayamanan yan na mapya okay nagitoy isa ay manani na kasabutsan na ngalabag ka sa amal ikasuswat wallah si kumasa akapipya ginawang ka kakuto na kasu Allah subhanahu wa ta'ala si kumasa akaradagnir ka okay
Lama so Yunus, katawa ni Nabiullah Yunus, si kukialam daw nusda. So kialam daw nusda. Na ayakatir wallah na falawla annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Okay. Upama buwati ko Allah subhanahu wa ta'ala kaso Yunus alaihi salam na nabamapad si ko mga musabbihin. Yang uta lalay yung tatad maniran sa Allah, tasbih siya na si ko Allah na ketatapan din sa giyang kutuwat tiyan sudah tama nami ko mau alungan na mori. Okay. Ayaw man na ni nasugal ba ka mapia? Kang galabog sa mapia ko, masa ada sakit ka, masa mapipia ginawang ka, na kung mga si kumasa ka kirunir ka, si kumasa ka pemaningan si Allah subhanahu wa ta'ala, siyang buti man na pia bumiya kay tito mababay tutul na kakwanta ng sandawan. Salam na sa Assalamualaikum.